Tuan-tuan, dunia bukan tempat rehat. Anda tidur malam itu bukan hakikat rest ataupun istirahat. Ketika Imam Ahmad ditanya, bila sebenarnya manusia itu betul-betul rehat, wahai imam? Siapa yang boleh jawab? Kata Imam Ahmad, hakikat rehat yang sebenar yang akan dirasakan oleh hamba ini ialah awal ma khattat qadamuhu fil jannah. Ketika mana awal mula sekali kaki dia melangkah masuk ke dalam syurga Allah, inilah awal hakikat rehat bagi manusia. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadir rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min alsinatina tafqahu aqwaluna. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم من خرج في طلب العلم وهو في سبيل الله حتى يرجع أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Al-Bukhari Hafizakallah, yang saya muliakan ahli jawatan kuasa, para asatidz wal ustadzat, a'azzakumullahu jami'an, dan yang saya hormati tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat rahimakumullahu ta'ala jami'an. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala, yang mana pada malam yang mulia ini kita masih lagi diseru dan dipanggil oleh Allah. Kita masih lagi dipilih oleh Allah di antara hamba-hamba Allah yang masih lagi hidup di dunia ini untuk dapat hadir melangkahkan kaki kita di rumahnya yang mulia ini, khususnya bagi menunaikan salat fardu maghrib secara berjamaah. Dan marilah kita senantiasa berharap, senantiasa berbaik sangka dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar ibadah yang kita kerjakan, ibadah yang kita lakukan, khususnya salat maghrib yang baru sahaja kita laksanakan, ianya mendapat taufik dan diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kita masih lagi membicarakan tentang wasiat Nabi SAW berkenaan dengan at-taubah, yang mana dalam wasiat ini Rasulullah SAW menyeru kepada kita semua, tak kiralah setinggi apapun amalan dan ibadah yang kita dah lakukan, maka kita semua diseru oleh Nabi SAW untuk bertaubat. Bahkan yang menyeru sendiri pun, yaitu baginda Muhammad SAW pun tidak pernah putus-putus bertaubat dan meminta ampun kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Yang mana hadisnya seperti yang sudah kita bicarakan sebelumnya, bahwa Rasulullah menyeru dengan kalimat an-nas, ya ayyuhan nas, wahai sekalian manusia. Ya ayyuhan nas, wahai sekalian orang, maksud sekalian manusia. Tubu ilallah wastaghfiruh, bertaubatlah engkau kepada Allah dan minta ampunlah engkau kepadanya. Fa inni atubu ilallahi wastaghfiruh aw astaghfiruhu kulla yaumin mi'at marrah. Ini karena aku sahaja, kata Rasulullah, sehari tidak pernah
tidak pernah berhenti meminta ampun dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala lebih kurang 100 kali. Dan dalam riwayat yang lain, Rasulullah meminta ampun dan juga bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala lebih kurang 70 kali. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, dalam hadis ini mungkin terfikir di antara kita, bukankah setiap nabi dan juga rasul-rasul yang diutus oleh Allah itu adalah makhluk yang maksum? Maksum maknanya mereka ini dipelihara oleh Allah daripada melakukan dosa-dosa besar dan juga dosa-dosa kecil. Jadi apabila nabi sendiri meminta ampun dan bertaubat kepada Allah, bukankah ini bermakna nabi juga melakukan kesalahan? Hati-hati di dalam memahami satu hadis ataupun firman Allah Subhanahu wa taala, yaitu ayat-ayat Al-Qur'anul Karim. Jadi di dalam hadis ini, ya tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, kita ingin menegaskan bahwasanya setiap nabi dan rasul yang diutus oleh Allah memang mereka ini maksum. Mereka dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala daripada melakukan dosa-dosa besar dan juga dosa-dosa kecil. Tetapi ada beberapa perkara, ada beberapa fitrah yang memang sama nabi dengan manusia yang lainnya. Seperti apa? Fitrah bahwa nabi juga perlu kepada rehat, fitrah bahwa nabi juga perlu kepada minum dan makan, fitrah bahwa nabi juga hamba Allah yang terkadang ada lupanya. Di contohnya seperti sujud sahwi yang disyariatkan kepada kita di dalam salat. Ini bahwasanya perkara yang langsung ditunjukkan dan dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahawa satu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat zuhur, selepas 2 rakaat, yaitu pada tasyahud yang pertama, Nabi langsung mengucapkan salam, yaitu Assalamualaikum warahmatullahi. Maka pada saat itu seorang lelaki yang bernama atau digelar dengan Zi al-Yadaini berkata, "Aqasarta az-zuhra ya Rasulullah, am salat az-zuhri raka'atani?" Adakah salat zuhur ini 2 rakaat ya Rasulullah, ataukah salat zuhur ini engkau qasar ya Rasulullah? Padahal engkau muqim, padahal engkau mengatakan salat zuhur itu 4 rakaat, tapi kenapa hari ini engkau lakukan 2 rakaat ya Rasulullah? As-sawabul maqal, maka Rasulullah bertanya kepada sahabat, betulkah apa yang dikatakan lelaki ini bahawa saya melakukan salat zuhur 2 rakaat? Benar ya Rasulullah. Maka Rasulullah dirikan 2 rakaat yang baki, maknanya sempurnakan 2 rakaat lagi, kemudian Rasulullah sujud sahwi. Jadi di sini nak menunjukkan fiqhul hadis ataupun min istidlal min hadzal hadis yang dapat kita ambil hukum hakam dan pengajaran daripada perbuatan Nabi ini. Yang pertama, di sini Nabi juga ingin menegaskan bahawa Nabi sama seperti manusia yang lainnya pun ada terkadang lupa. Lupa bukan bermakna Nabi melakukan dosa besar ataupun dosa kecil. Ni saya ingin sedikit tegaskan dan detailkan kepada kita semua perbezaan dengan melakukan dosa dengan lupa. Melakukan dosa dan juga lupa. Bahawa Nabi mengatakan kullu ibni Adam, bahawa setiap anak Adam ini khata', pasti melakukan kesalahan dan juga kesilapan. Wa khairul khata'in at-tawwab, dan sebaik-baik manusia yang melakukan kesalahan itu adalah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam hadis yang tadi juga ingin menegaskan kepada kita bahwasanya sesiapa yang terlupa, sesiapa yang terlepas pandang di dalam salatnya, ketika itu dia sudah merasa menyempurnakan salat itu 4 ataupun 3 rakaat, tiba-tiba dia yakin bahawa dia melakukan salat tadi tidak sempurna, maka boleh bahkan disyariatkan baginya untuk menyempurnakan salat yang dia kurang tadi itu, kemudian melakukan apa? Sujud sahwi. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, Nabi sahaja tidak pernah berhenti meminta ampun dan bertaubat kepada Allah sehari itu lebih kurang 100 kali.
di antara tempat-tempat Nabi bertaubat kepada Allah, meminta ampun kepada Allah, salah satunya adalah ketika mana Nabi melangkahkan kaki keluar daripada tandas ataupun qada hajat. Bukankah kita disyariatkan dalam Islam ketika melangkahkan kaki ke dalam tandas dengan langkah kaki kiri, kemudian masuk dan keluar itu kan kita disyariatkan untuk membaca doa sebelum masuk tandas dan doa selepas keluar daripada tandas. Tapi doa selepas keluar daripada tandas tadi, sebelum anda membaca alhamdulillahilladzi adhaba anni sampailah akhir doa-doa yang sudah kita baca tu, perkara yang pertama sekali yang dilakukan oleh Nabi apa? Nabi menyebut ghufranaka, ghufranaka ya Rabb, ghufranaka ya Rabb. Hanya kepadamu ya Allah kupohonkan keampunan. Ini kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setiap keluar daripada tandas. Soalannya, tadi kita katakan apabila Rasulullah bertaubat dan meminta ampun kepada Allah, maka tentulah kita berfikir bahwa adakah satu kesalahan yang dilakukan oleh Rasulullah? Jadi apa kesalahan yang dilakukan oleh Rasulullah dalam tandas sehingga setiap keluar tandas Nabi minta ampun kepada Allah? Ada sesiapa yang tahu? Ini yang belajar fiqh taharat, tentang fiqh bersuci, terutamanya adab-adab qada hajat, adab-adab ke tandas, adab-adab istinja, mesti sudah tahu dan belajar ni, khususnya dalam fiqh al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu taala. Jadi salah satunya, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, kenapa Nabi suruh dan Nabi sendiri meminta ampun kepada Allah selepas keluar daripada tandas? Ini karena seseorang itu tidak dibenarkan. Tidak dibenarkan apa? Berzikir kepada Allah selama ia berada di dalam tandas. Boleh tak kita berzikir kepada Allah? Zikir melalui lisan maksud saya. Anda baca subhanallah, Allahu akbar, la ilaha illallah ketika anda buang air kecil, ketika anda buang air besar. Bolehkah? Nabi menganggap bahwa perkara itu merupakan uzur syara', yaitu larangan yang memang datangnya daripada Allah, bukan kehendak Nabi, tapi memang tidak dibenarkan pun. Nabi menganggap itu merupakan satu kesalahan. Betapa tawadhu'nya seorang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaupun Nabi tadi sudah dipelihara oleh Allah daripada melakukan dosa-dosa kecil dan dosa besar. Walaupun setiap makhluk yang lahir di muka bumi ini, khususnya manusia, mesti ada dua qarin yang akan menemaninya. Qarin daripada bangsa jin dan juga qarin daripada bangsa malaikat. Cuma bezanya ketika Nabi ditanya, adakah qarin aidan ya Rasulullah? Adakah engkau ditemani oleh qarin daripada bangsa jin juga kaya Rasulullah? Benar? Iya. Cuma qarin daripada bangsa jin yang menemani aku telah lebih dulu diberikan hidayah dan taufik oleh Allah sehingga ia masuk Islam. Jadi bisikan yang ada di dalam hati dan perasaan Rasulullah itu semuanya baik-baik belaka. Tetapi beda dengan manusia, setiap manusia ini ada lammatu asyaitan, ada bisikan yang tak baik daripada syaitan, ada pula bisikan yang baik daripada malaikat. Jadi kedua-dua bisikan ini namanya qarin. Anda tak boleh mengelak daripada perkara ini, mesti ada. Pun Nabi yang qarinnya sudah Islam senantiasa menyuruh kepada kebaikan pun tetap senantiasa bertaubat dan meminta ampun kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, seperti yang sudah kita bicarakan sebelumnya, bahwasanya banyak sekali perkara-perkara yang menyebabkan manusia itu bertaubat kepada Allah. Di antaranya mereka yang melakukan dosa-dosa kecil, dosa-dosa besar, mereka yang melakukan perbuatan syubhah, dan termasuklah mereka yang lalai. Inilah masih menjadi perbincangan kita, bahwa lalai ini merupakan satu di antara perkara yang menyebabkan kita senantiasa bertaubat kepada Allah. Karena lalai ini merupakan satu dosa, lalai ini merupakan satu penyakit hati. Dan lalai juga merupakan satu perkara yang paling banyak menyebabkan manusia ini dan juga jin dihumban oleh Allah ke dalam neraka jahanam, seperti yang kita nyatakan tempoh hari dalam surah Al-A'raf ayat 179. Dan lalai, seperti yang saya katakan sebelumnya, perkataan ini tidaklah sedap
jangankan ya untuk melekat di diri kita, didengar pun tak sedap. Kenapa? Karena apabila ada manusia disebut lalai, bermakna manusia itu lebih sesat daripada binatang ternak. Kemudian sudah kita bicarakan tanda-tanda orang yang lalai, bahwa pada minggu sebelumnya kita bicarakan 4 di antara tanda-tanda orang yang lalai. Nak tahu kita ni lalai tidak kepada Allah, lalai tidak daripada hari akhirat, lalai tak daripada mengingat mati. Tengok 4 perkara. Yang pertama, at-takasul fil ibadah. Tanda kita ni lalai ataupun tidak, kita ni malas atau tidak ketika beribadah. Ketika kita rasa malas untuk beribadah, ini satu pertanda bahawa penyakit lalai sedang menghinggap di hati kita. Jadi kalau hati apa kena mengenanya dengan zahir, Ustaz? Hati merupakan sultan, merupakan raja, merupakan panglima pemimpin bagi zahir anda. Apabila hati anda baik, maka zahir anda pun baik. Maknanya kalau nak menjadikan zahir fizikal kita ini baik, pastikan terlebih dahulu kita jadikan hati kita ini baik. Karena Nabi mengatakan, ala inna fil jasadi mudghah, idza salahat salahal jasadu kullu, wa idza fasadat fasadal jasadu kullu, ala wahiya al qalbu. Jadi malas betul, segan betul nak beribadah, ini tanda hati kita lalai. Saya katakan lagi, malas dengan tak larat tak sama. Tak larat ini maknanya sesuatu perkara itu mungkin ya anda tak mampu untuk lakukan. Dan Allah menyatakan dalam firman-Nya, fattaqullaha mastata'tum. Anda disuruh beribadah, anda dituntut untuk bertakwa kepada Allah itu setakat yang anda mampu. Jangan melebihi daripada kadar kemampuan anda. Karena setiap manusia itu, setiap individu itu tidak sama kemampuannya. Mungkin anda orang yang mampu puasa Nabi Daud, sehari puasa, sehari berbuka, sehari puasa, sehari berbuka. Terutamanya di bulan Rajab nih, mungkin anda di antara orang yang paling banyak melakukan puasanya. Ya, seperti apa yang dilakukan oleh Rasulullah SAW, termasuk juga di bulan Sya'ban. Tetapi tidak sama seperti orang lain. Jangan sampai anda menghukum dan membandingkan diri anda kepada orang lain. Awak tak puasa nih, saya boleh aja puasa? Ini maksud saya. Apabila muncul soalan seperti itu, takutnya akan muncul sifat menghakimi orang lain, muncul sifat ujub, merasa diri kita lebih baik daripada orang lain. Ini adalah satu sifat yang dapat memusnahkan amal ibadah dan kebaikan kita. Hati-hati tipu daya syaitan. Jadi bertakwa kepada Allah itu setakat yang mampu. Jadi malas dengan tak larat tidak sama, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Anda tahu membezakannya. Anda tidak larat, anda tak mampu, dengan anda mampu tapi tak nak buat. Inilah tanda hati yang lalai. Mampu tapi tak nak buat. Yang kedua, tanda orang yang lalai, pada minggu sebelumnya sudah kita bincang, seseorang itu senantiasa memandang dosa-dosa itu kecil, simple. Setiap kesalahan yang dia lakukan, dia anggap kecil saja, small matter sahaja. Tak ada apa-apanya di sisi dia. Sama ada dosa kecil, dosa besar, perkara makruh dan lain sebagainya. Berlakukah perkara ini? Di antaranya perkara makruh seperti yang saya katakan tempoh hari. Jangan kata anda sudah betul-betul menyempurnakan perkara-perkara sunnah. Jadi dalam mazhab Syafi'i khususnya, dalam ibadah seperti solat, puasa, meninggalkan sunnah-sunnah solat, sunnah-sunnah haji, puasa dan ibadah-ibadah yang lainnya, ini hukumnya sama ada makruh ataupun khilaful aula. Maknanya perkara sunnah yang kita tinggalkan itu adalah sesuatu yang tak elok, itu maksudnya. Jadi sesuatu yang tidak baik, sesuatu yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala, adakah anda lakukan dalam salat? Mungkin. Bahkan di antara kita pun, kalau saya tanya, betulkah kita ini sudah betul-betul menyempurnakan salat kita? Menyempurnakan salat di sini, tuan-tuan dan puan-puan, bukan hanya rukun sahaja, termasuk juga sunnah-sunnah salat. Saya tanya kepada anda, di antara sunnah hayat dalam mazhab Syafi'i apa sahaja?
sakta. Sakta ini saya tidak bicara sakta dalam bacaan Al-Quran ataupun ilmu tajwid, tapi sakta di dalam salat. Makna sakta di sini, Anda mengambil nafas ataupun berhenti sejenak, tidak terus direct, tidak bersambung. Anda hentikan sebentar, jaraknya minimum subhanallah. Di manakah tempat-tempat saktah ini dalam solat? Sunnah ini hukumnya, tapi boleh jadi kita tinggalkan. Maknanya kita melakukan perkara makruh ataupun khilaful aula. Ketika takbiratul ihram dan doa iftitah, di sini ada saktah. Allahu Akbar, takbiratul ihram. Sunnahnya saktah sebentar. Jangan langsung baca doa iftitah. Jaraknya tadi sekurang-kurangnya subhanallah. Anda tak baca subhanallah pun tak apa, tapi kadarnya seperti itu. Lepas Allahu Akbar, jarakkan subhanallah, baru Anda baca Allahu Akbar kabirah. Begitu juga selepas doa iftitah, saktah ketika Anda nak baca bismillah ketika Anda nak baca auzubillah. Habis doa iftitah, jangan langsung baca auzubillah, saktah sebentar, baru baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Begitu juga selepas a'udzubillah, nak membaca Al-Fatihah bermula daripada bismillah tu, sunnah saktah sebentar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim, saktah. Jangan langsung a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Tidak batal, tapi Anda telah melakukan perkara yang makruh ataupun khilaful aula, meninggalkan perkara yang sunnah namanya. Betul tak? Ada tak kita lakukan ini? Bahkan selalu kita lakukan. Dan juga ketika Anda baca Al-Fatihah, waladdallin, amin, ini sunnah saktah. Jangan lepas-lepas waladdallin, amin. Kadang-kadang makmum lagi dulu daripada imam. Ini jahil kita dalam bab salat, terutamanya bab salat fiqhnya Imam Syafi'i. Saya bicara nih bahwa sunnah di situ saktah. Selepas Anda membaca waladdallin, saktah sebentar, baru baca amin. Kenapa? Karena hikmahnya untuk membezakan antara ayat Al-Quran dan juga doa ataupun zikir. Amin itu zikir dan doa. Waladdallin itu ayat daripada surah Al-Fatihah. Ini tidaklah sama. Nah, ini maksud saya tadi. Boleh jadi kita banyak melakukan perkara-perkara yang baik, tapi maksudnya melakukan perkara-perkara yang disuruh tapi kita tak buat. Nah, sebab tu tanda-tanda hati kita lalai. Entah apalah sunnah je pun, makruh je pun, ya. Hati-hati nih. Ini tanda hati manusia yang lalai nih. Sebab memandang remeh satu benda. Dan yang ketiga, tanda manusia itu hatinya lalai, dia bangga dengan perbuatan dosa dia. Dan kita bincang pada minggu lepas. Dia bangga, dia ceritakan lagi dosa yang dia buat tu. Padahal Allah sudah tutup aibnya. Dan yang keempat, tanda manusia yang lalai hatinya adalah suka membuang-buang masa untuk perkara yang tidak bermanfaat. Suka membuang masa bagi perkara-perkara yang sama sekali tidak ada manfaat di dunia dan juga di akhirat. Kemudian tuan-tuan dan puan-puan, apa yang menyebabkan manusia ini lalai hatinya? Apa yang menyebabkan manusia ini lalai hatinya? Saya katakan sekali lagi, saya tegaskan sekali lagi, lalai satu di antara penyakit hati, satu di antara perkara yang menyebabkan hati kita mati dan berkarat. Hati kita keras, bahkan lebih keras daripada batu. Apabila saya bicara masalah hati, maka Anda perlu berjaga-jaga. Kalau hati dah berkarat dan keras, jangan harap zahir kita menjadi baik. Ini kata Nabi, bukan kata saya. Jadi kita ulang lagi, bahawa nak baik zahir fizikal, pastikan hati kita terlebih dahulu baik dan juga bersih. Apa yang menyebabkan hati manusia ini lalai, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah? Ada banyak penyebabnya. Yang pertama, hubbud dunya, terlampau cinta kepada
kepada dunia. Fahubbud dunya ra'sun kulli khati'atin. Bahwa dalam kata-kata hikmah, manusia yang terlampau cinta kepada dunia ini merupakan asas utama, merupakan modal utama bagi semua kesalahan dan dosa. Jadi asal dosa itu bermula daripada cinta dunia. Ini kata-kata hikmah, bahwa hubbud dunia ini merupakan satu di antara asas penyebab manusia itu melakukan kesalahan dan juga dosa. Dan Allah mengatakan dalam firman-Nya surah Ar-Rum ayat yang ke-7, firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa'adallah la yukhlifullahu wa'dah walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Ini kalam ma'sum, kalamullahi al-mu'jiz. Yang kata ni firman Allah yang maksum, tidak akan mungkin ada cacat, bahkan kesalahan tak mungkin. Kata Allah apa? Kebanyakan manusia ini, mereka ini sangat-sangat faham, terutamanya mereka ini hanya faham tentang kehidupan dunia sahaja. Kalau ditanya bab dunia, kebanyakan manusia ini pakar dan faham betul, kata Allah. Tetapi dalam bab akhirat mereka lalai. Dalam bab akhirat mereka lalai. Sedih tak sedihnya tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, kedudukan anda di dunia ini sama ada level anda profesor atau apapun. Tapi ketika anda rujuk kembali bacaan Al-Quran, bacaan Al-Fatihah, ya Allah, Al-Fatihah ini satu di antara rukun yang wajib anda baca dengan benar di dalam solat. Yang tu yang paling payah betul, yang keras betul lidah dia nak baca tu. Jadi umur dia sudah 65 tahun, kemana dia gunakan umur 65 tahun ni sehingga Al-Fatihah pun masih lagi tak betul dia baca. Ya Allah, saya mohon maaf saya bicara seperti ini, tapi ini adalah hakikatnya. Sebab kalau bab dunia, tanyalah bisnis kah, bab tentang apa saja berkenaan dengan dunia, dia pakar, dia faham. Tapi ditanya bab akhirat, ditanya bab salat, ditanya bab Al-Quran, tak paham sama sekali. Ya Allah. Jadi Al-Imam Al-Ghazali ataupun Al-Imam Ibn Kathir mengatakan dalam tafsirnya bahwa majority, kebanyakan manusia ini mereka sangat-sangat pakar sekali di dalam bidang dunia sahaja, dan sedikit sekali mereka yang betul-betul faham berkenaan dengan urusan agama ataupun urusan-urusan yang memberikan manfaat kepada hari akhirat mereka. Sebab tu kata Ibnu Katsir, ramai kita dapati sebahagian daripada manusia ini kalau mereka duduk yajlisuna ma'a ba'dihim, kalau mereka duduk bersembang berkumpul, kullu hadithihim 'anid dunya. Coba anda perhatikan perbincangan mereka ketika mereka duduk-duduk tu, paling utama tajuknya adalah bab dunia. Saya tidak perli siapa-siapa, tapi ini hakikatnya. Kalau kita jumpa kawan menyembang saja, tajuk utama kita mesti bab dunia, bab harta, bab istri, anak, perempuan, bab syahwat, bab tentang perniagaan, untung dan juga rugi. Tapi coba anda lihat, ketika anda berkumpul, berjumpa dengan rakan anda, sama ada di kedai ataupun tempat kenduri atau di tempat-tempat manapun, coba anda perhatikan diri kita dulu ya, bukan orang lain. Berapa banyak bab akhirat kita bicara dengan kawan kita berbanding dengan bab dunia? Kita mesti banyak bicarakan tentang bab dunia. Saya mohon maaf,
Macam mana bendang? Okey kah? Mohon maaf ya tuan-tuan dan puan rahmati Allah, tidak salah. Tapi ketika ada bicara masalah dunia tu, sudahkah akhirat anda tu betul-betul lekat di hati? Karena ketika anda lupa saja satu bab mati, bermakna ketika itu anda sudah menunjukkan sikap tidak malu kepada Allah. Nabi mengatakan, istahyu minallahi haqqal haya. Wahai umatku, malulah engkau kepada Allah dengan sebenar-benar malu. Wa kulluna nastahi minallahi walhamdulillah ya Rasulullah. Alhamdulillah, kami semua dah malu dah kepada Allah ya Rasulullah. Oleh sazak, bukan malu seperti apa yang kau sangka. Malu yang ku maksudkan di sini, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adakah engkau antahfaz ar-ra'sa wa ma wa'a? Sudahkah kamu pelihara pikiran kamu, kesedaran kamu, akal kamu ini daripada perkara-perkara yang menyibukkan daripada hari akhirat? Adakah hari ini anda mengingat mati? Bagaimana keadaan mayat dalam kubur? Bagaimana berakhirnya mereka ketika mereka di dunia tadi dalam keadaan sehat walafiat, jasad yang wangi, yang cantik, tapi pada akhirnya di dalam kubur alam barzakh mereka busuk, bau bangkai yang dimakan oleh ulat. Adakah pernah anda berfikir seperti ini? Sehari ada tak kita fikirkan benda ni? Kalau tidak, kalau kita miss sekali sahaja, kita lupa tentang bab mati, tuan-tuan dan puan-puan, ini pertanda kita tak malu kepada Allah. Sebab tu kata Ibnu Katsir tadi, kalau kita melihat, memperhatikan umat Islam khususnya, ketika mereka duduk berkumpul, topik utama pembicara mereka itu mesti bab dunia dulu. Tak cukup di waktu kerja tadi, balik kerja ditanya juga bab dunia, tanya bab anak, tanya bab isteri, tanya bab adik-beradik, tanya bab pekerjaan dan lain sebagainya. Jaga, ini dah ada tanda-tanda hati kita lalai daripada akhirat. Sebab Rasulullah mengatakan, mathalul ladzi yadhkurullah wal ladzi la yadhkurullah kamathalil hayyi wal mayyit. Perumpamaan orang yang senantiasa ingat dan berzikir kepada Allah dengan manusia yang tidak ingat dan tidak berzikir kepada Allah, ini sama umpamanya seperti orang yang hidup dan juga mayat yang sudah mati. Apabila kita hidup, tapi hidup kita tidak ingat kepada Allah, tidak ingat kepada akhirat, tidak ingat kepada mati, tidak ingat kepada siapa nanti kita akan dikembalikan, maka kita pada hari itu sama seperti jenazah ataupun mayat. Masya Allah. Jadi hubbud dunia, asas utama, perkara utama yang menyebabkan manusia ini lalai daripada mengingat Allah. Dan mencinta kepada dunia ini juga rupanya merupakan satu penyakit, namanya al-wahan. Rasulullah mengatakan, la yakzifanallahu fi qulubikum al-wahan. Allah pasti akan melemparkan, mencampakkan, meletakkan dalam hati kamu itu penyakit al-wahan. Wa ma al-wahnu ya Rasulullah? Apakah penyakit al-wahan ini ya Rasulullah? Dua. Yang pertama, hubbud dunya, cinta sangat kepada dunia. Yang kedua, karahiyatul maut, tak suka betul kalau dengar bab mati. Dia tak nak mati cepat, dia nak hidup lama, nak hidup lama, nak hidup lama. Memang dia kata nak banyak beramal, tapi pada hakikatnya dia nak nikmati dunia ini, bukan nak beramal sangat pun. Tanda dia cinta dunia ketika Allah meminta sedikit sebahagian nikmat yang Allah berikan kepada dia, yang dipinjamkan oleh Allah kepadanya, nikmat harta sedikit saja untuk dia wakafkan ke masjid ataupun di tempat-tempat yang memerlukan. Berfikir 1000 kali, bagi ke tak? Kalau bagi selagi habis pula tak, dan anak cucu nak makan. Ya Allah, ni terlampau mengutamakan dunia daripada akhirat. Dia berfikir bahawa harta yang dia simpan dan tumpuk-tumpuk tu nantilah yang akan ikut ke dalam kubur tu.
Dan Rasulullah mengatakan, apabila seorang itu mati, maka thalatha, yang akan ada 3 yang akan mengantarnya ke liang lahat. Yarji' ithnani wa yabqa wahid. 2 pasti akan meninggalkan anda dalam kubur seorang. Siapa 2 itu? Yang pertama dunia anda, harta anda. Yang kedua keluarga, adik, beradik, mak, ayah, saudara mara yang kita banggakan sangat, yang kita rasa mereka ni boleh jaga kita. Semua mereka pasti akan tinggalkan anda sendiri di dalam kubur tuh. Pasti. Yang pasti setia menemani anda satu sahaja, yaitu amalan anda. Yang inilah yang kita kedekutkan sangat untuk akhirat dan kubur kita tuh. Takut betul nak banyakkan bekal akhirat nih. Sebab pikir anak, sebab pikir cucu. Sebab itu Nabi mengatakan, memang tak dinafikan bahwa anak cucu ini merupakan permata hati. Ya, permata hati maknanya itu memang betul-betul yang kita sayang, yang kita kasih. Disebabkan anak, disebabkan cucu, anda takut berjihad di jalan Allah. Disebabkan anak, disebabkan cucu, anda takut menginfakkan sebahagian harta anda di jalan Allah. Tuan dan perempuan dirahmati Allah, hebat macam manapun kenikmatan yang anda miliki hari ini, besar macam manapun rumah yang anda diami pada hari ini, sama sekali kalau anda berada di hari akhirat nanti, semua ini khususnya ketika kita dicelupkan oleh Allah ke dalam neraka, lupa segala-galanya. Saya nakalkan satu hadis yang mana Rasulullah mengatakan, yu'ta bi an'ami ahli dunya min ahli nar yaumal qiyamah. Nanti pada hari kiamat Allah akan hadirkan, Allah akan datangkan satu manusia ini. Dia ini dulu di dunia sangat-sangat banyak sekali nikmat yang dia miliki. Paling banyak mendapatkan nikmat Allah, rumahnya, kesehatannya, semua dia ada. Tapi malangnya, ia orang yang kufur terhadap nikmat Allah, yaitu penghuni neraka Allah. Thumma yusbaghu finnari sibghah. Ketika itu Allah celupkan dia satu celup sahaja ke dalam neraka Allah. Kemudian diangkat oleh Allah kembali. Ya bani Adam, wahai anak Adam, hal ra'aita na'iman qattu wa hal marra bika khairun qattu. Hai anak Adam yang dulu sombong sangat, kufur terhadap nikmat yang kuberikan dan kupinjamkan, kata Allah. Nih, tadi satu celupan api neraka nih, rasa-rasa masih ingat tak engkau nikmat dunia yang dulu kau bangga-banggakan sangat tuh? Wa'izzatuka ya Rabb, demi kekuasaanmu ya Allah, ma ra'aitu na'iman qattu wala marra bi khairun qattu. Satu celupan neraka ya Allah, sakitnya azab neraka ini ya Allah, walaupun hanya sesaat, secelup saja Allah, dapat membinasakan dan melupakan, melumpuhkan seluruh ingatanku terhadap nikmat yang pernah kumiliki di dunia dulu, wahai Allah. Nih, jangan terlalu sombong sangat dengan apa yang kita miliki. Silahkan, anda berhak menikmati harta yang halal. Jangan haramkan. Allah mengatakan, ya ayyuhalladzina amanu la tuharrimu thayyibati ma ahallallahu lakum wa la ta'tadu. Jangan pernah sekali-kali anda mengharamkan perkara yang halal, yang baik, yang telah diberikan oleh Allah kepada anda. Cuma jangan sampai perkara halal ini, khususnya nikmat ini, menjadikan anda lupa diri, menjadikan kita lalai daripada mengerjakan dan juga memenuhi hak-hak Allah. Dan dalam hadis yang lain Rasulullah SAW mengatakan, innallaha yubghidu kulla ja'dhariyyin jawaz. Sesungguhnya, sungguh kata Rasulullah, Allah paling benci, Allah paling tak suka sekali manusia yang ja'dhariyyi jawaz, manusia yang sombong dan membanggakan diri. Allah paling benci sombong. Saya nakalkan daripada kitab Marakil Ubudiyah, saya rasa pernah saya sampaikan, ada 7 penyebabnya. Di antara penyebab sombong tadi, kata Imam Ghazali, 1, al-ilmu, ilmu yang dia miliki
Tak kira ilmu agama ataupun ilmu dunia. Jangan kata orang berilmu tinggi itu mereka itu sudah maksum. Bahkan mereka sangat-sangat diuji oleh Allah daripada sifat sombong, merasa diri lebih baik, lebih hebat daripada orang lain. Ini sifat iblis. Na'udzubillah min zalik. Siapa sahaja merasa diri dia lebih baik daripada orang lain, ini sama seperti iblis merasa diri dia lebih baik daripada Adam. Ana khairum minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Aku tidak akan pernah sujud kepada Adam, ya Allah. Ini karena aku lebih baik daripada Adam, karena Adam daripada tanah engkau ciptakan, aku daripada api. Nih, hati-hati tipu daya dan muslihat syaitan ilmu. Yang kedua, ibadah, amalan. Amal ibadah yang kita lakukan selama hari ini, banyaknya ibadah yang kita buat ini boleh menyebabkan kita sombong. Sombong, wallahi la yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqala dzarrah min kibrin. Tidak masuk ke dalam syurga Allah sesiapa sahaja hamba Allah ini yang memiliki walau sebesar biji zarrah sifat sombong dalam hati dia, tidak akan masuk ke dalam syurga Allah. Na'udzubillah min zalik. Jadi kata Rasulullah, Allah paling benci sekali manusia yang sombong, dan Allah paling benci sekali manusia yang banyak cakapnya, terutama suka sangat bertikai dan berdebat, apatah lagi permasalahan bisnis dan perniagaan. Ya Allah paling tak suka. Kemudian Allah juga paling benci kepada mereka yang jifatin bil lail. Mereka yang terlampau menikmati tidur malamnya sehingga malas mendirikan qiyamul lail ataupun beribadah pada waktu malam. Allah tak suka rupanya. Kemudian juga Allah paling benci dan tak suka mereka yang himar bin nahar. Himar bin nahar di sini manusia yang terlampau cinta, fokus kehidupan dia hanya untuk urusan dunia sahaja. Faham dan pakarnya hanya bab dunia saja. Ditanya bab akhirat tak tahu sama sekali. Dan ada pula sampai saat ini lagi solatnya masih lagi belum betul. Tuan-tuan, saya ingatkan sekali lagi, perhatikan betul solat kita. Awal ma yuhasab bihi al-abdu yaumal qiyamah min amalihi as-salah. Mula-mula amalan yang Allah akan tanya nanti di hari akhirat kepada diri kita nanti apa dia? Adalah salat kita. Rukun-rukun salat, syarat-syarat sah setiap rukun-rukun salat ni yang paling penting Anda wajib ketahui. Rujuk kitab dalam mazhab Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu taala. Dan juga Allah, kata Rasulullah, paling benci alim di dunia, orang yang terlampau hebat, alim, pakar, berpengetahuan tentang dunia, tapi jahil bil akhirah, tapi tak tahu sama sekali dalam bab akhirat. Jadi kalau Allah benci, paham-pahamlah apa makna benci ini. Masya Allah. Tidak salah Anda mempelajari dan menuntut ilmu dunia, tetapi jangan sampai ilmu dunia tadi menjadikan kita jahil terhadap ilmu akhirat kita, yang pada hakikatnya akhirat itulah dunia ataupun tempat yang kekal selama-lamanya. Nanti kita pasti akan dikembalikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan hadis yang lain Rasulullah mengatakan, mad dunya lil akhirah illa mithla ma yaj'al ahadukum isba'ahu fil yammi falyanzur bima yarji'. Dunia ini dibandingkan dengan hari akhirat, kata Rasulullah, sama seperti Anda mencelupkan, memasukkan satu jari Anda ke dalam lautan yang begitu luas dan dalam. Ketika Anda angkat jari tadi, Anda lihat berapa titis sangat air yang menitik di jari Anda tadi itu. Itu sahaja dunia. Akhirat tu lautan yang dalam, yang luas tu. Itu akhirat dibandingkan dengan dunia kita.
Jadi bersyukur kita kepada Allah. Beruntung kita di antara hamba Allah yang dipilih khususnya pada malam hari ini berada di halaqah az-zikri, di dalam majlis ilmu. Ini kenapa? Karena Rasulullah mengatakan ad-dunya mal'una mal'un wa ma fiha. Dunia ini rupanya tuan-tuan dilaknat oleh Allah dan isinya sekali. Dunia dan isinya ni dilaknat oleh Allah. Tuan-tuan, dunia bukan tempat rehat. Anda tidur malam tu itu bukan hakikat rest ataupun istirahat. Ketika Imam Ahmad ditanya, bila sebenarnya manusia itu betul-betul rehat, wahai Imam? Siapa yang boleh jawab? Kata Imam Ahmad, hakikat rehat yang sebenar yang akan dirasakan oleh hamba ini ialah awal ma khuttat qadamuhu fil jannah. Ketika mana awal mula sekali kaki dia melangkah masuk ke dalam syurga Allah, inilah awal hakikat rehat bagi manusia. Jadi kita tidur selama hari di tempat tidur kita yang selesa itu bukan rehat pada hakikatnya, tuan-tuan. Itu ujian. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jadi dunia dilaknat oleh Allah dan isinya sekali. Yang tak dilaknat oleh Allah, orang yang berzikir kepada Allah, orang yang senantiasa menolong agama Allah, orang yang menuntut ilmu, dan orang yang berilmu menyampaikan ilmunya. 4 ni sahaja yang tidak dilaknat oleh Allah. Maka ucapkan alhamdulillah, hari ini anda dipilih oleh Allah untuk dapat hadir di majlis ilmu, dan orang yang menuntut ilmu salah satu yang tidak kena laknat oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Kita baca kafaratul majlis, dan insyaAllah sebab-sebab lalai ini masih lagi ada ya, akan kita bicarakan pada minggu hadapan insyaAllah. Jadi perkara yang pertama yang menyebabkan hati kita ini lalai apa? Hubbud dunia, terlampau cinta kepada dunia. Kita baca kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana zidna 'uluman wa tanfa'una fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma ya muqallib al qulub tsabbit qulubana ala dinik wa ta'atik ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.